Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng program. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ta, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending issue sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa ating city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tuntun las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome sa isa naman kabahin sang Istorya Espesyal. Ining inyong kubos nga lagad, Mark Salanga. Kaupod gihapon sa inyo kubos nga lagad Konsehal Israel Ising. Salanga, happy Sunday sa inyong matanan. Kag Happy pa Sunday. pila na ka adlaw before Christmas. Be, ano ta subong? 13 sa mga ano na lang mga mga 11 siguro. Ah, okay. 25 no, malapit na the most parang pinaka special nga season sang tuig ang Christmas no, and despite in the midst sang threat sang sining pandemic, mga pagtilaw and challenges, ang Pinoy ay hindi mabangbang bastaga ni Christmas gid no. 12 days. 12 days. Mayo gid. Buka na. Ayun, 12 days before Christmas. No, anong mga topiko nato sa buong aga? Why kita nang ngita sang aton nga guest? Because bahat-bahaton naton, isa-isahaw naton tanan nga issues sa buong diri sa syudad sa Bacolod sa Negros Occidental. Ante sina mayong aga sa station manager no na di mala magbanwa, news chief aksyon Rex Cantong kag sa tanan nga tagpalamati kag tumanan-aw sa Facebook sang Aksyon Radyo Bacolod. May mga nagasunod gid sa aton gali. So that's why nga need gid naton sina ipang mention kung gisakit ahay na gasunod gid sila sa aton nga programa kada Domingo. Good morning sa kay Victor Sioson, kay Attorney Martigo, attorney na Ara. Romeo Sobaldo, Adonalyn Gumata, Don Di Blanca, Pamilya Toledano, mga taga Barangay 4. Okay, sa kay Tita Bibing kag Tito Ernesto Horilla sa Barangay Alihes, Pre Victor Frihil sa Talisay at lugar po namin sa lugar tugnaw namin pa sa mga pagkain. Ano to, resort? Do medyo manukan niya, pero do private sa niya, nga may gamay nga. Hindi ka makalagaw swimming to. pool, pwede Kay Christopher Masconiana, Tim Quirido, James Yap, Herbert Besa, Thea Trog, Julian Shan, Jake Bilbao, Manuel Onghero, Lore Didolocag sa snapping nga Police Station 4. Kay Pre Chris sa Noblezada. Yun. Do hindi ko pa masampot ang Noblezada. Karon nga maghatag kita na isang weather forecast gikan sa Pag-asa. Tail end sang frontal system ang nagadala sang ulan sa pila ka bahin sang Luzon. Mayo kay dito lang nayon ang Visayas sa Mindanao, medyo sulusulhay. So, medyo maulan lang gamay. Ulan lang gamay, hindi siya ulan gid, no? Ang frontal system ang pagsugatanay sa mabugnaw nga hangin, amihan kag ang mainit nga hangin dala sang easterlies halin sa dagat Pasifiko. So wala man sing nalauman nga low pressure area o kon malain nga panahon sa sulod sang duha, tub-tub tatlo ka adlaw silingon sa mga ma-Christmas party, sulhay ka mga mag-enjoy kay mangin maayo ang lakat sang panahon. Karon nga aga maghahatag kita sang mga updates kung pila na balatanan ang kaso sang COVID-19 sa syudad sang Bacolod kag sa Negros Occidental. Diyan ay councilor ginpasugtan na gali ni Mayor Evelyn Redia nga ang curfew is 11 na sa gabi, tub-tub alas 3 ang kaagahon. Ano ba bot silingon sini? Ang 11 PM, ginimo niya 11 PM kay para maghahatag sa oportunidad sa mga establishmento komersyal nga maka-open tub-tub alas 11 ang gabi kay awat pa na sa ilang income. Ang alas 3 ang kagahon naman, ginbutang na ni Mayor kay para at least ang tradisyon sang Pinoy nga mag-attend sang simbang gabi, ila ina nga mahimo. Na actually response na siya sa hingyo sang simbahan. Diocese diocese nag-request sila nga kung pwede 3 o'clock naton in the morning because traditionally naga-misa de Gallo ang aton mga pamuluyo, no, although especially ang mga Catholic, no. So gina-approve na siya kag timing man ang may duwa makita ka mga
establishment nga 24 hours ginallowed man yung mag-open, nag-request ko man na. sila. So Ati after mayo. Misa de Gallo, daw may probi mong mahidlaw kagid wala mga bingka sa guwas na sa una, no? Gani. Namang although kuya ka nakagi man ko sa una sa gamay ko high school, college ko attend man ng Misa de Gallo kati tindi matay Catholic, no. Pero kasadya mag after sang misa simbahan pag mo asub lang bingka. So una pa to. Kasi hindi subong bawal ang mga vendors, subong may national mandates na siya. Pero, ang tradition sa Pinoy na tawag bula. So, for the information sa ating mga nagapamati, subong, 11 to 3 a.m. 11 ang ating curfew, subong. Curfew. Gipasugtan man sang lokal nga panguluhan sa siyudad sa Bacolod, headed by Mayor Abel Leonardia, nga pwede niya makabaligya ang mga nag-request ang simbahan, ang diocese, kay kablo ka every Christmas, naga-bazaar na isla sa tubang sang simbahan sa plaza. Hindi ba? Nag-request lang kung pwede himo ang Japon subong. Oo. Ang nabatian ko to is fruits ang maibaligya dala sa plaza. No. Tanan. Oh, Fruits, RTW, etc. Okay. etc. Pero, nag-ginsession na namon ligad. Okay. Tupad ang members ng council. Sige, Gin-endorse sige. natin ini siya sa EOC, o kung Emergency Operation Center, for opinion and recommendation. Yan, okay. So, gina-prove natin to siya with a kulotilya. Isa sa mga suggestion man ni Vice LC dyan, familiaran, nga observe yapon sa ato niya minimum health protocol. Both silingon, at least 3 per kiosk. Although, pa ko official, 3 katao. Per kiosk ang makasulod. Nakita ka sa mga mall nga dapat sa example baka kabi t-shirt pulo lang makasulod. Amo wala pagwas ng pulo naman. So nag-set yung mga kita guideline for that. Ibaralan yun na siya para may crowd control kita. Kabalo ka ang problema naton subong diri we are trying to balance the health of our people. Correct. And the economy at the same time. Correct. The request sa aton yung mga kaparian, sa aton yung mga church kag ginalaw na siya pero ma-rule sa gihapon ang minimum health protocol nga standard ni local government unit. Ang nanamihan ko sa tuya, kay despite sang gakatabo subong, ang lokal nga panguluhan naghatag sa liway na makabaligya ang mga makapangita sa palangabuyan ang mga panguluyo para sa ginambal nimo. Makabaligya na sila sang prutas sa plaza, sang RTW kung ano pa da ti income pa na ubra para sa tao sa reclamation area, makabaligya na sang firecrackers. So una hindi na pwede. Galing kati Ang firecracker dugin hearing pa man to. modified. I think in hearing pa to. Ginahearing pa subong. Oo, dugin na may committee Paliwan na hearing. sila sang mga Christmas party. Dugin na desisyonan pa kung Ay gidja. wala hindi kita pwede. Hindi gidja pwede. Okay. Amo na ang ginmuno nila nga. Oo. That's why ang iba ang ilan naman yung hampang is the year-end meeting. Year-end assembly para doon din sa Christmas party. Hindi no? naman kita sa mapunggan actually. Oo. Ma-celebrate sila pero sunod gid self protocol. Hindi na sila tuod kabalo pero ang inyo nagakatabo dra. Sa inyo man nagyapong balik, kamo man nagyapong malatnan. Hindi kundi halong lang gid. Tipon-tipon pero halong. Sa kay Sir Dennis Perma, sir. Sir, Morning. birthday ligad yadlaw. Belated, Belated happy birthday. Sa kay Louis Di Paula, pre, morning. Sa kay Jopin Sorongon, si Manong Galantaw. Trex Lan Pacheco. Sa kay, damo din nagkapamati. Luciano Laparan, Alex Montesa. Sir, good morning. Kay Don Di Blanca, kay Lourdes Dulo. Thank you, Gid. Sa kay Mayor Rumayla ni Cor. Sa trivia ta karon. Sa aton nga trivia. Siya, Mayor Maymay, gusto ko to magbalik sila mo. Idlan ako ta pero bi ko to pangapi mo. Open na. Open na pero do may medical certificate na sila. Naman coach si Nono Elmer. Action mark magkapatid ba kayo ni Konsehal? Yes, magulang ko siya bali 10 years ng katigulangan niya sa sako, 10 no. years namin si mo. Okay? Ano pa update? Si Lord Jan Diaz, gaano mo no kapamati man? Jan. Happy listening Lord Jan. Jan, good morning. Kagabi ka pamati mo ko na sa iya. Kagabi isang mga aksidente. Ate mo, Longgid mga pamuluyo. speaking of aksidente, i-insert ko lang kadali. Oo. Damo subong vehicular accident and 80% motor. Oo, tapos ang kaluoys na kay duduwa na nakatay sa Oo. Liga nakalabay mo ko sa sa public cemetery sa Burgos. Labihan ko nang liwas ang tiil man motor man. Ano pa niyo? Friendly reminder, no? Friendly and gentle reminder sa ating mga motorista. Dubli halong kamo. Kaya duwa na kabutang. Kung especially kung may unod nga alcohol ang inyong as much as possible wala gitane. No, likawan gid. Hindi gid mag-drive kung may nakainom ka mo. Pero bisan ang iban bi amon problema ho.
ako mismo ka-drive ko, kibot yung magalusot yung pisilid yung motor. Grabe ka risgado sa mga motor. Nga why ka magpaminsar, nga hindi ka protected mga palangga. So, doble halong gid. Sa may mga pamilya nga nagamotor, remind your family member nga as much as possible, hinay. Balok ka. Inablaan mo na lang isa ang rason nila, malate sila ko, no? Di ba sa pangkiganyan mo ko na before, ang rason ni Action Fred sa langga sa akon, ano dali mo? Sa likod late na ko, tinga, hindi ka mag-imos temprano. Correct. Kundi imos ka temprano, pero wag ka dali sa dalan. Hinay ka lang kay makalabot ka magyapon. Duwa ka butang, pwede matabusin mo. It's either gahalong ka, pero may haras-haras. Correct. O sila Masalakyan. gahalong. Away galong. So, kung motor ka, pwede ka, bisan din niyang gulo-tulokon. Kung ikaw ay gahalong, tumba ka, aksidente ka. Kung ang isang sugata mo ay gahalong ka, bungguan niya ka, pwede ka yapon. Kaya may protection, sila may protection. So, gentle reminder sa mga motorista naton, halong. Every day. Every time ka mag-attempt ka nga, reminder ko lang ni personal ya, pwede nyo sundon, pwede hindi. Pero magsubra ka ni 40, 50, o kung 60, Sila. ang imong adlagan, think of your family member. Automatically. Automatic. Pagkita mo dadasig, gusto ko i-adjust nyo sa mind nyo, pamisalada yung bata mo, asawa mo, pamilya mo. Ang nagahulat sa mo. Para every time mag-attempt ka magpasubrada, hindi ka you know, Ang nasakitan ko yung kagahapon kay ang 42 years old lang at ga-deliver siya kasi napatay gid siya kay nabungguan sa nabasa ko to. Oo, why na ko gani kasi sige, ano kay masakit lang gid ang buot mo, no? So again, kuha ka tani bala nga makatala sa inyong pamilya bala, dali Christmas pa. siya gamay. Christmas pa. Tapos mo pa naman tabo sa imo. Sus Mario. So again, sa mga nagamotor, tanan ka mo subong nga monitor sa amon yung nagamotor, halong gid. Halong. And naman na bala ang ako niya. Ang motor ya sigid na, pero Oo. kung sugtan mo lang kagulingon mo. Correct. So experience Open based, yung ang pinaka-nami is na before you click sa inyong motor, you say a little prayer. Pangamuyo. Every day. Every time i-click mo siya on naman na, try lang, nothing to lose. Nothing to lose. Ako ya galing kaya ako ya tigapatigit kaya nga once mo na protected kay. So halong plus every time mag-click ka sa motor mo, pray for protection. Kita ito tested and proven man. Correct. Okay? Ano pa? Speaking sina, ay good morning gali sa Venus family kapangapito sila ko no. Nangapi ko tubugo lang. Ato na. O sa kay Lord Will, kapamati man sila sa kay Sherlyn Oro Javier, sa kay Hamza Saidu. Is abalaga ka tabunan, that's why ang gasaka. Hindi kami makakuan, hindi na mo malawag tungod nga nagakatabunan. Okay. Ang sulat sa Bacolod ang yara gihapon sa Modified General Community Quarantine, which is welcome gini katama kay but silingon damo na sang establishment komersyal nga mag-abre. But silingon damo na sang obra nga damo na sang opportunity nga makaobra ang aton nga mga pumuluyo. Councilor Regional IATF Task Force Management of Emergency Infectious Diseases sa Western Visayas nag-approve na sang suspension sang arrivals sang LSI sa sulod sang Bacolod halin sa Region 6 pareho sang Manila kag Cebu. So pwede. But silingon hindi na wala na sang may makapauli nga LSI sa December 21 pagkadto January 3. I-clear be councilor. Ano matabo? For example, ako ang ticket ko karon December 22 iparibok ko na or December 20 ano da? Okay, amo niyo. Sige. Meron kita subong apor, LSI and OFW, Okay. no? Pero unta si OFW, OWA members, meaning overseas Filipino workers. Si LSI kag si ROF almost the same ang ilang label. Anong ROF? Non-OFW. Non-OFW. Tourist, damdam mo gid niya confused, turista, nagbakasyon lang dito, namana dito, halimsagwa, ang mapuli dire, pero hindi sila worker, non-OWA members. Now, nag-ayo si Councilor Cindy, no, nga Christmas break, syempre. Kaya wala bot siya na ng ang ato mga frontliners sa pagkalabig-labig na ng nagatrabaho dira, no. So at least for this Christmas or this New Year, makapahuway man sila. So gin-approve na siya, gin-evaluate na siya sa regional IATF. Okay. Kag gin-approve ang ilang request. Visayas. Yes. So why arrivals hindi pag-i-allow ang pagbiyahe sang mga LSI balik diri sa Bacolod from December 21 to January 3. January 3. Meaning maribo ka gid sang imong ticket. Amo na siya kunya pag-itsindi, no? Barko. Pwede hindi man. Okay. Because why ganun sa arrivals? Both land and sea travel, hindi na siya allowed between December 21 to January 3. Kagin approve siya sa regional So IATF. ano ang matabo ko nakapabook na ko sa amo nga. Ang- Pari schedule ko gid. Pero i-book it sila.
Pare-book sila, do I go earlier? Hindi ko sigurado. Ako puno ng ano eh. Or lapaw sa January 3. Or lapaw sa January 3. Oh. Amo na siya. Ang ginahimo na maganda isang iban, doon ang nabatay ako nagvaya Dumaguete ang iban. No, I think nagkagis sa Dumaguete. Pero ang information subong ang sigurado is according sa EOC, mga gin-announce ni City Ad ang gin-approve nila ang gin-endorse nila ang request ni Councilor Cindy Rojas para at least may Christmas break. Kablo kaway ni gapahuway every single day may inabot yung mga LSIs, no? So klaro kita sa LSI. Oh. May moratorium kita. Same with ROF. Oo. Di bla OFW ano to? Okay. May ginduso ka. Oh. Ako naman niya, bilang chairman sa OFW repatriation, nag-ayo man ko moratorium pero wala pa ma-approve. Okay. Pero wanto nga daan. Ano na nga moratorium yung ginayo? Ang moratorium ginayo naton, may waay arrivals ang OFW sa December 24 and 25. Kag December 31 and January 1. Apat lang adlaw. Meaning, kung ma-approve na siya, hindi ka mo diya puli December 24 to 25. So, puli ka mo December 23, 22, 21, 20, plaog. Or, puli ka mo December 26, 27, 28, 29, 30. Kaya pwede man sila Pwede yung ya. OFW sila yun. Oh. Nga, hindi pa nagparehiyos ang LSI kag OFW. Because sa LSI, may ginapulian na to ya. May boarding house, o kung may ginisaran, o kung may ginobrahan na to sa Manila. Kasi, di ba yung tawag sa ganit, locally stranded individual. Meaning, ara na to sila sa Manila ang daan niya. No? Si OFW, hindi na siya pwede himuon nga straight. Because abroad niya sila halin. Correct. Why sila listaran to sa Manila? Mga bakulod doon sila ba ito listaran, unlike sa LSI. So, ang ginayo ko, nga, why lang Christmas? Because, mag-Christmas man sa pamilya nila ang aton yung mga frontliners kung nagasugata dito. Kung dumano ka, Kag dumano New man lang Year. sila. Oo. So, kung magpabuka mo sa mga nagamonitor, sa mga sa aton yung mga families sa OFW, magpabuka mo, hindi lang guro, as much as possible, galing hindi pa man siya approve eh. Hindi pa man siya approve. So, in case ma-approve siya, hindi lang December Pero at least 24 and may iyan na sila daan. 25. And December 31 till January 1. So, pabuka mo a day before that. December 23, 22, 21. Subo nagtatagita idea. No. Hindi ka na magpabook. No. Why tagal ka pabook kali? Because libre ni siya. Ang OFW, sweeper flight ni siya. Ginaplasas ang uwa. So, so plastado ni siya gali. Bisan white sweeper flight December 24, 25. Kung mag-abot niya mo dire, pasakyan niya mo nagapan pagka 26, 27, 28, 29, 30. Oh, Pwede na sila lagyan. Galing kung ma-approve ang moratorium, magipangayo ni mo. 4 days lang, hawaii isang Hindi na sweeper flight. 4 days. Basta 24, 25, Oo. 31, Like January 1. Kaya tika subukan mo na yan, kablo ka ang arrival sa mga sweeper flights sa itong gabi. Tika Christmas Eve, ito yung mga frontliners. Naintindihan ko May ganyan. natsibin na. Tapos sugata ka New Year, ito sugata ka to sa airport yan. Kasubo man na. Sa ka-duty ko sa una, mga frontliners, sila sa mga eskwelahan niya, 31, galinupok ang tanan, sila kapang lista sila sa mga... Oo. So, amo naman ang request, klaro natin. Sa Apor naman niya. Ang Apor, headed by Councilor Aisha Villaflor, ang ato niya, SK Federation President. Why siya moratorium? Galingan mo niyo. Since suspended si LSI, para may mag-gins ang ato mga tagpalamati, magabata Apor, amunis lang may mga business transaction, di ba la? Sa Bacolod. Mga essentials. No? Ano man tabo? Ano ang essentials? Sige na iya. Okay. Sorry, No, Sir but- Francis Diases. Sige ko na yan, kati essential ang iya ginadala. Sige na Sige iya. niya. Anamport na yung Sir, essential. klaro, niya. sir. Anamperd ka mo. So, ang Apor ang magato diri for meetings or business transaction naman niya, why sa moratorium. Pero ang sigurado ko sa muna since on hold siya, since may moratorium ang LSI, why commercial flight, tama? Kaya sakyan nila. Gani man. Amo naman ang issued as ang Apor. Pero, kung may ara kaya private plane, iba niya ko para private plane niya meetings, okay web lima. Nung, sige, ang ato niya nga, Apor, no? Okay? Good morning ko no sa Third Wave Coffee. Sa kay Laverne. Pangapi ko ta. Third Wave. Namin niya ta. Monte Vista. May ara na sila black nga burger lang. Hindi. Ara ta yun ba sa may tabok triangle, oh? May mga mga building nga colorful lang, katahong Testing bla. karon. Yeah, oo. Oo, sa kay good morning ko no from Monte Vista, sa kay Ricodo Rose. Sa kay Barbie, good morning. Sa kagapon, sa kay Ams Alipe. Sa kay Renan Oderio, classmate, good morning. Ay, may ginambal ni Blas si Renan Oderio. Last week, may nalabyan kita sa may ginsangan sang Ocon Crossing sang Burgos, Lopesaina. May na-aksidente nga motor. Ano natabo nga na-aksidente siya? Kay ang isa da ka baligyaan sang mga pasalubong, kita mo na da sa may patso, sang Burgos, may tungod nga gabaha, kung mag-ulan, ginbutangan nila sang bato. Ay talaga kontra sa ilaya. Ay klaron ta lang. Wala tayo kontra sina. Kaya gusto nila ang parkingan nila malaman. Di na yun man? Sa Baligya.
Hindi, Burgos tabla may sa tunga sandalan sang Lupisayna, Oo. may patio da. Oo. Sa Tabuk sina, may baligyan sa mga Furnitures? furniture, hindi ng mga pasalubong center bala. Ang tubang kuan. Patio? Oo. Pasalubong Okay, center okay, sa oo. kilid driyo. Oo. Amo ni sa gwa diri. Mhm. Na ang natabo kung mag-isol ang mga salakyan, ang mga bato nga gagmay gakadto sa dalan. So, delikado na siya sa mga motor. Didto na slide ang iyang utod ining yang classmate ko. Ah. Na slide to. Wala ta hindi dasig tanan. Kaling kita ikumoda ang mga gagmay nga mga particles ng bato kung maigo mo na kag Correct. sang motor mo. Mm. Ti namin isang iya ginimo kay nagambal siya nga pre lihog be call ang attention sa mga motor nga maghalong da kung mag-agi da. Oo. Kaya ti hindi mo na makontrol ang isol sa mga salakyan, ang bato ginapakadtoy sa dalan. correct. So hinahina na lang kagdi siyempre sa talatapan man sinang establishment komersyal. Sulod-suligon mo pa sa sulod. Kaya Paano siya mapalabot man? Dapat mapalabot na mo. sa dadatani mo. Ah. Dapat mapalabot tani information man sa ila, no? Para safe kita tanan, no? Safe kita tanan. Kaya man palamati, at least mabalaan na nila. Na delikado. Halong gid. Good morning kay Tito Red, Melissa. Every Sunday morning Tito ito Red. mapigit sa aton. Ay, grabe, duha ka bulan. And yung the rest sponsor niya. of batch Pero well, 76. God bless kita mo. Thank you very much. Okay. Ano pa itong aton update? Oh, good morning, Councilor. May question ko. Balik kasal sang manghud ko sa December 23 sa Guimaras. Matravel kami Iloilo. Maagi kami sa Iloilo. Mahalin kami Bacolod December 22. Pagka 24 sang aga, mabalik kami sa Bacolod. Kung mag-abot kami di sa Bacolod, ano ang Plastar Council? I-quarantine pa na kami? Katos lang sa SK Federation President kay SK Federation President Aisha bala. Kay Sa second Aisha. floor ho. Kay kung may mga invitations or price na, pwede sila mo consider ang apor mo. Oo. So like 2 days mo lang to sila. Oo. Oo. So At least may makangayo sila kung anong mga requirement na pangayo nila. Okay. dalas lang mga invitation and all. Good news naman. May 32 na ka mga barangay out of 61 ang COVID-free na sa syudad sa Bacolod sa sulod na sang 14 days. Mayo ini nga balita kay sobra na 50% sa mga barangay naton ang wala na sang COVID. Pero laban-laban mga numbered ni. Usually numbered barangays ni. Because gamay ila population. Gamay ang ila populasyon. Pero good news. Actually, ang nami pagidre kay sang kagapon Sabado, may 6 lang kapanibago nga kaso sa syudad sa Bacolod sa COVID-19 nga nagpositibo. Oy, mayo no. 2-3 weeks, 3 days, 4 days ago gani isa lang. Gani isa lang do. Kutsilingon naganubo na no. Kaso ng active cases nagnubo na sa karon. May ara na lang sa 165 ka mga active cases. Samtang sa 5,503 ka mga confirmed cases sa syudad sa Bacolod, 5,168 cases na ang mga naka-recover. Butsilingon, malapit na 90% ang recovery cases sa syudad sa Bacolod. Nagapabilin sa gihapon sa sulod na sang 3 ka semana nga 168 lang ang mga nagkalamatay sa kaso sang COVID-19. Di ba? Sa bilog naman nga Pilipinas, ang kaso sa COVID-19 naglambot na sa 447,000 plus. Ang mga naka-recover, ang naglambot naman sa 409,000 plus. Diba? Tapos, ang mga nagkalamatay, amo ni masubo, naglambot na sa 8,709. Agay. Anyway, at least naghahagan-hagan na sa karon. Okay, ano tong update naton? Nagkadto di kagapon si Senator Miguel Zubiri para ihidulong ang maayo nga balita nga ara na approve na ang pondo sang museum ta. Councilor, ano na sang natabo sina? Sino nag-request sila si Mayor, di ba? Yeah. Amo niyo. Before pa ni COVID, last year, gin-approve yung amo daw before pa ko ito nakapungko, na-approve yun na siya ang project na that is a national funded na siya nga proyekto. That is one of the parang mangin legacy man no sa dili sa syudad sa Bacolod no. That is a sports complex and a museum. Remember LGU kita local government unit first class no nga syudad sa bilog ng Pilipinas, and why kita isang sports complex aton, why kita isang coliseum aton no. Correct. And why makita sa museum aton. So through Senator Mig Zubiri nagresponde siya sa request ni Mayor Bing amo nablang galing kay kabudla sa politika bala kay kagrabing inisyuhana etc. But tutulokon mo gid
request siya na Mayor Bing mo, no? And I don't think nga tanan niya syudad niya tagaan sang amo sini. Pag kita diri subong through kay Mayor, ginsabat ini siya nga ayo. Imagine na. Tablo ka mo niyo. May ka-issue nga why ko napulos, dapat napagdayonon. Oh. May dapat may munahon. Oo. Ideal na ako niya. Gusto ko lang i-explain. Okay. Ang ospital, ara na siya mo. Ara na ya, approve na siya. Ang Metro Bacolod, ang ospital nga iya ka syudad, ginsabat na siya. Because that is a part of plans and proposal mas ang GP during that time. Okay na ya, ara na ya. Given na ya kay Kong, kay Mayor, kay Vice Alcid. Ara na, nabasa mo naman naguro ang update siya na. No, ang museum, hindi mo siya pwede ihaboy. Why? Because you will be losing millions. Correct. Number one, ang lute nga gindonate sang mga ang aton ang donor naton da. That is worth 880 million kung mag 10,000 per square meter lang. 14 hectares na siya gindonate. Donate Oo. meaning hindi pa baklo ni syudad. Hindi pa baklo ni syudad. Libre na. 880 million. Oo. Kung ihaboy mo na siya, kung taton mo na siya, because gina-criticize ka, ginasuyaan ka, nga wala na pulos nga proyekto, ginhaboy mo ang 880 million nga project. Correct. Nga tanin, ibinipisyo pa sa aton mga kapuhan, mintras tanto, nga nagkakabuhi. May classic example. Ang Bacolod. May classic example ko sa imo, Kansulora. Grabe ang balbal na nila sa pagtukod sang NGC? NGC. Oo. Ti subong, ang NGC isa sa pinakatahom nga city hall sa bilog ng Pilipinas. Kaya imagine, kung during sa ambot nga generation, kaya mo pa ni subong nagkatabo mo, grabe was masanay, nga hindi pagdayon nun. Oh. Ang NGC that time, pag-propose, grabe nga mas masanay, grabe nga kinasuhay. Oh. Now, kung yun sa paktong issue, kagwagin dahil ng NGC, at tagapon din. Ara tagyapon sa nga city hall. Sa Old City Hall. No, you know, Naginotok yapon. awa masaling ko bala. Kaya ako mag-open ako din sa politika, hindi mo ko bigay hindi pagida mo, hindi kaya mo nakasagad pag gatuon man lang ko mo. Pero ang point kisa mo ni, kung hindi mo ni siya pagtindugan, madula ni siya. Correct. Kung sa pakwan mo lang sa buong issue politika, madula ni siya. Gani. Ang NGC, kung sinapak lang tong issue politika, madula, dapat white NGC subong. Oo. So, subong, wala niya utang. Correct. That time, ang issue to, grabe utangay mo, subong wala na. Paid na. Kung ikaw Gatindog pa siya. Kung ikaw taga Bacolod, hindi ka proud nga Oo. imo nakataom sang NGC ang imo nga city hall? Yes. So, in the museum, kung complex na national funded man siya. Correct. Pilag ni share sa Bacolod man. Kagang sa nabalaan ko na, hindi mo na ma-divert ang budget mo. Kaya na budget na nada. Exactly. Oo. Allotted na. Kasi may ara kada Allotted na. kalda. Oh. So, ginaboy mo na ang 800 million nga donation lang, nga wala just one sa syudad, give up mo pang 800 million yung worth project, na national funded. Correct. Pero So, ate ka na, kung ala na nabala, di palipay mo na sila. Proud mo na sila. Pagkalon Ano ang mga ka. landmark nyo? May museum kami. Oh. May gwapo kami ng NGC. May coliseum kami. Oh, exactly. I mean, you know, siling ko grabe. May ako bigay kay isa ka immature ko man lagi sa blagan ba ko. No naman project na gila na ginatag ko di matindog. Galing, may Madula. mga- Ako yung leader sa syudad, May madula mga- ko diya, pero yung katindog diya nga project ya. I mean, lifetime na iya mo. May times ka man saro na mo ko, bayin na lang siguro kung ako hindi ko nalapit dayon. But hey, utang tani sa aton yung mga utang tani sa future generation. Kung i-give up tani subong simply because grabing minasanay sa politika. Why kami nabilin tong legacy? Now, here comes a museum. Here comes a sports complex nga bati ko ani kun ba sa iba pangalan na siya kun sa kay Ricardo Yanson na nakamuno sa kon nga because you know grabe ang ilamang niya donation yung bulig hindi man hamak no inaugurate siya no sang kagapon why ko di galing why ko naka-attend galing pero ara si Senator Mig Zubiri upo dya si Mrs. Olivia Yanson nag-attend man dito. Ay, wow. Oh. Dugin launch Good na news siya no sa kay atin, patindog na siya inugsugda na siya no. And again i-emphasize lang naton nga ang hospital ng national funded ara na siya and I think may another commitment si Senator Mig Zubiri sa patindog diri nga hospital sa ang syudad sa Bacolod no. Why ko lang nakuha ng specific nga amount nga yang gin-commit pero at least national nagasige man niya buubo dire proyekto ya sa Correct. At least Bacolod good news sa na. Negros Occidental. Good news na. Good morning sa kay Arnold Ibanez, sa kay Utod ta Angel Pimentel. May question siya pero way kita ni ideya. Utod. Ano tanan na i-forward ko na sa imo ang iyang question. Mm. Kuang ko subong. So, antes kita magpadayon sa aton nga mga update, matag kita na ibi sa aton nga trivia. Oh. 8:40 na. Okay, So, sige, nalinaw kita sa- hingagaw. Okay. Ang pinakaginahulat sang tanan, ang trivia. Ilawag ta karon ang mga wala pa nakakuha sang ilang nga mga premyo. Pero gin-post naton sa akon nga account
kung sino to ang mga nagdalaog. Para to be fair, para to be clear man, nga amo na silang nagdalaog. Kung gusto nyo nga kuhaon, balo ka ang tsimpo, tapasin siya, gid ha, sa kadamo, sa amon nga obra, pang-deliver, pang-tubang sang tao kasi sa opisina, hindi ta na makuhaan sang oportunidad nga madulong gid sa isa. So ginaayo naton nga kuhaon na lang nila sa office, second floor sa Bacolod Government Center ang ilang nga mga premyo sa opisina ni Councilor Isabel Salanga. Okay. Now kadto kita sa aton nga trivia. Ang atong trivia, sulito naton ang una nga makasabat online with correct letter and corresponding answer, Amo na madaog. winner. Nga, because ang iba ng sabat na letters lang. Hindi pwede. Letter dapat and corresponding answer, bisan wrong spelling, wala sang problema. Wala problema. Hindi ka mo pwede maka-intra kung ara ka mo mati sa radyo. Kaya hindi naman makita ang sabat nyo. Ay. Dapat naka-online ka mo sa Facebook, sa page ng Action Radio para makaparticipate ka mo. Action Oliver, ang okay na sa radyo no? Arata. Ay nice, mayo kay kagapon do nagbulubisyo. Subong okay na ta. So Okay na. radyo kita subong kag Facebook Ah. live. Wow, thank Okay, you very anong much. topic ta subong sa ating Okay, trivia? ang ato naman yung trivia is about art. Art? Ayo gini si Walter Salanga. Si Ambi. Nga ako niya subang maghimo. Siya nega ready sa aton yung mga question. Okay. Okay. Question number 1. Sino ang nagpinta sa bantog nga painting nga Mona Lisa? Oh. Di ba? Sino nagpinta sa bantog nga painting nga Mona Lisa? Ang mga pinilian. Letter A, Michelangelo. B, Pablo Picasso. Although mga sikat mo ni sila blaw ang tangyaw. Letter C, Leonardo da Vinci. Kag D, Raphael. Do yan ni kanin jeter mga nga. Kabalo ka mo nga... sige na. Karon lang. May trivia ka about Mona Lisa. Sige na lang. Okay. Kuha nyo na to. Ang question, actually, kung maglantaw sila sa Facebook page, Nag-appear. question nag-appear man, so mapili man sila. Pili din sila kapili. Okay, question number 2. Ano kadugay nga painting ang ceiling sang Sistine Chapel? Sistine Chapel. Ginpintahan mo. Ano kuno kadugay ang pagpinta sang Sa Sistine di na Chapel? siya gani. Di ko kaway ko idea. Kaway ko Oo. nakakuan. Sistine Chapel. Basi, Sige be, sige be. okay. Ang Sistine Chapel, Sistine Chapel, ang mga pililian. Letter A, 1 year. B, 6 months. C, 8 years. D, 4 years. So, bawo kung matabo. Grabe nga pintahan na, 8 years, kung matabo, may sample, may Sistine Chapel, ginano nila pagpinta. Sus Mariusip. Question number 3. Pila ang bili sang Mona Lisa nga painting? Grabe. Pila ang bili sang Mona Lisa nga painting? Ang mga pililian. Letter A, $500 million. $500 million. B, $100 million. $100 million. C, $850 million. $850 million. Sus Mariusip. Letter D, $250 million. $250 million. So, tawa nyo da sa inyong Facebook kay makita nyo na ang mga question. Kaya at least kung di nyo ma-keep up sa among pagbasa, makita nyo da. Number 4 question. How many paintings did famous painter Van Gogh sold during his lifetime? No. Sa iya kuno kabuhi, pila kuno ka mga painting ang ginbaligya ni ang nabaligya ni Van Gogh. Ang Van Gogh ang iyang spelling G-O-G-H. Go. Go ni guro. Ang mga pinilian. Letter A, 1. 1 niya mo. Letter B, 100. Letter C, 900. Letter D, 28. Pila kuno ang nabaligya nga painting during his lifetime. Okay. Question number 5. Sino ang nag-paint sang sikat nga spolarium? Nakita ko ni sa pelikula niya, no? Ni Enrique Hill kag ni, no? Ang gwapa na na partner. Liza. No, gwapa. Liza de Lima, pati. Liza Soberano. Question number 5. Sino ang nagpinta o kung nag-paint sang spolarium? Ang mga pinilian. A, Leonardo da Vinci. B, Van Gogh. C, Raphael. D, Juan Luna. Okay, answer. Munohon ko lang, kabalo ka nga si Mona Lisa, sa bilog nga kalibutan, number 2 sa pinaka-popular ng image ng babae. Ang Mona Lisa. Of course, hindi siya ito. Number 2 lang? Number 2.
Si Mary ang... Si Mother Mary ang number 1 Oh. sa kalibutan niya. Pinakapopular na image ng babae. According sa Okay. sa nabasahan ko bala libro. I forgot the number 3. Queen Elizabeth, dalaman to gani. Pero si Mona Lisa is number 3. Kaya ang yan nga, kung baklon mo ng painting niya, which is possibly ang original, sino nabakal na bilyon? Million. That's Billion. ipagwat na siya karon. Billion. Ipagwat na siya karon sa mga answers. So answer na sa mga nag-ano dira naga-monitor dira sa aton. So answer na ka mga daan kay para ang ceiling gali nung kagina nga ang system ceiling sa Vatican. Ariyo. Sa Vatican. Tom taho mo. Amo na siya kadasig. Kung ano kalawig in Google paint, ka. mabalaan ta karon dugay-dugay. Ano? Okay. Amo na kadasig mag-response kung ikaw ang Google. Yes. Okay. So ang dagon ninyo kung magdaogin mga kamo nga 5, Isa ka 168 Herbal Dietary Supplement Liquid. Isa ka box ng face. Isa ka face shield. Okay, sponsored by Mayor Romaila Mangilimutan. Mayor Maymay. Ang friend nato ng active nga mayor sang La Castellana. Yes. Good morning. Gapulo pa nga pini siguro nagapulo pa mahaw. Morning Mayor, si Archie oh. Exercise. Sino Archie? Really palo lantaw. Oh, Upod Archie, naton. good morning. Tapos kagawad Raymond Montalibano monitor mo sa aton. Ang sige, iban sige. dalawa pa kasabat oh. Kajuta lang sa nag-answer oh. Sige lang, dudugay pa na. Dudugay pa na. Oh, Sige, don't worry dapat siguro sulito na kadali. Dancer sila. Ato na ipakilala liwat. Ining aton nga 168 Herbal Dietary Supplement Liquid. Ano bala ang mga bulig sini? Ano bala mga... i-advertise no istoryahan to duga in distribution sa livelihood bala sa syudad Namin, kag ang mga outstanding nga volunteer nga namin di kay diri sa Bacolod nandala no sa nominated man no sa outstanding volunteers in Western Visayas no 635 kay Prejo Jo. 635 kung may kinanglan ka mo na sorry. Kung may gusto niyo magpa-cleaning sa inyong mga auto. car wash Car wash. Ang namin
Ara dira nagtagto tayo si Kajig Food Cart Oo, ligat sa to government 63 center. Ka 63 ka mga tricycle. Kag I think 15 ka mga food Oh, carts. isa sa mga reasons na kasi syempre nag-suffer kita sa dako nga pagtilaw sa pandemic, especially ang mga livelihood, ang trabaho sa aton yung mga auto diri sa syudad. So ginpili isang panguluhan sang syudad sa Bacolod, headed by Mayor Bing, Vice Mayor Elcid, and kami dira sa SP and the rest of our officials dira and department heads nga tagaan sa pangabuhian ang aton yung mga indigent diri through a food cart kag tricycle. Of course, not everybody maka-avail sina. But, Correct. sa maka-avail sina, at least makabatamat, tibawas ang pila ka mga utod naton. Ang gobyerno may ginahimo. Okay, so excited ko to sa imo topic nga Ay, wait lang. Ari pagad, gusto kong lawagon. Kaya ako very proud ko ni sila. Kayo po yung meeting dira with City Ad Ang. Aamak mo ang mga doctors ni gali. Volunteer niya. Ang nag-solve nila sa nagbulig nila sa syudad. Volunteer. Wala anything. Wala commitment. Wala posisyon sa syudad sa Bacolod. Volunteer and now nominated sila. Outstanding volunteers in Western Visayas. Congratulations sa kay Rotarian. Opportunity sa Rotary, no? Dr. Chris Sorongon, Dr. Hector Gayaris, John Dave Dueñas, and Dr. Michael Salvador, selected among 19 outstanding volunteers in Western Visayas by the National Economic and Development Authority, or NEDA. Region 6, during ceremonies, Friday, December 11, 2020. Ayan. Tapos si Dr. Chris naman niya, Sorongon, wala, abot siya nominated po siya for the National Award. Yes! Congratulations, ako ya hats off gid kuya sa EOC, no? Imagine sa mo gina-enjoy ta. Amo na na-enjoy ta, no? Ang ilang nga effort paid off gid, no? City Ad Ang, congratulations man, no? Sa imo dirang everyday grabing effort nila da. Ang mga kapitanes di hamak ang participation. Ara dira si Cap Gles Gonzalez, ang ABC president aron everyday. Mabilib ka gid kaya ko nag-attend ko yan, may patawag na ko mo. Kung may topic sa OFW. EOC na. Sa EOC, sila everyday gid Everyday na, grabe. May Ng mga mga kapitan, congrats gid sa mga SK. Oh, si Sir Sherlock bla. Sherlock Cabana. Siya ang chief ginabutang sa CLO, sa legal office para mag-monitor man kag mag-impose ang aton man yang mga lahi diri no sa syudad sa Bacolod. Pero sacrifice na. Every day sang life. Every day. Sino di maburingan man. Oo. Pero ginahimo ginilang Second home nila dayang EOC sa NGC ano Yes. para lang ya ma-save no ining syudad naton from this pandemic yan. Okay, Pre Romel Pardilla, good morning. Pamati man si Pre Romel. Okay. So plan lang bilin sa aton time. May ara pa kita 10 minutes. Oh, medyo mabitin-bitin gamay pero insert ka na Insert ka na. Kita mo nagreklamo sa ligad. Kaya nagligad, abin nila sa asawa lang ta nag-aapin. So, asawa lang ginatira ta. Si subong ara naman. Ano naman ang ikaw ang husband? Hindi ligad yun no, bana lang yun. Way matutira. Hindi Advice man matutira. to, advice naman to. Oo. No. No, ano naman niya? Pulo ko no sa Tira. biblical nga advice ko no sa mga husband, no? Sa mga husband. Yeah. Pulo lang Yeah. Actually, damo-damo ni 20 City, ni ginkat ko lang. Number 1, mga bana. Ang mga bana, mga asawa. Ay, di na ko tuman. Number 1, ang husband ko na dapat mangin independent. Independent ang mga bana ko no. According Mark 10 verse 6 to 7. Abi ko, Mark mangin independent. But from the beginning of the creation, God made them male and female. For this cause shall a man leave his father and mother and cleave to his wife. So dapat mangin independent siya. Kung lalaki ka, dapat guwa kasi mo panimalay. At biblical siya gali, for this cause shall a man leave his father and mother and cleave to his wife. Bini kung makapangasawa ka na ya, separate ka Separate ka gid. gid. Dapat independent ka. Dapat learn ka manindog, learn ka buhion ng imong nga panimalay through sa imong nga kapisan and all that. Kaya may arabi nga, dili lang ko kay kung mo comfort zone nila na. Ah. Mangita pa ko, mga ano pa ko. Oo. Adria ko, naikusudan niya, ari kinday mama, kanday papa. So dapat Bata ka na. independent ka. Independent ka. Nag-decide ka nga, amo na lang buta sa kabataan, subong kung maluyag, wagas. Tapos, kontrabida ang ilagi ni kanan. Oo. Pag sumala sa sila desisyon niya doa, kayo bin pasla, puli isla balay. Puli sila, hibi. Pag pasagod naman liwat. Oh, nang kwan nang ti kung mo ginikanan ka magonta mo blabata mo gahibi, magonta ka blaga palumdom ka kuno nung ginakaon nila na. Exactly. Balik ka mangyapon pero kung nagagugma kag dugo init-init, gitsus Mariusip. Miskin ano mo ka pugong mangita niya masuot-suot na sa dinamagi para makakadtulon sila ginahigugma pero Oo. kung mabalda na gani, balik. Puli.
Hibi. Oo. Pero kung anyway, Ginikanan, baton. hindi matanan. Pero nabilang Hindi matanan. grabe mag-away sa ginikanan. Blado. Pero sige, nambal mo na bala. Nagambal ka nga, dapat kung bana ka, separate ka, pero may mga ginikanan bala nga gusto nila, sila lang balay, for example, dako ila balay, gusto nila balay tipon ang ila family, gyapon sa heart nila, pero sakto nang imo. Kaya hindi man pwede, nga kung mag-inaway ka mo sang misis mo, hindi na sila mag-intra. Hindi mo na, wait lang. Sa mukha lugar, Hindi mo niya balay, gilang ganyan yung surehan, tayo mga baka leave. the same Oo, hindi mo niya, ang alam niya niya, for this cause, shall a man live. Hindi na sila yung mahalig sa balay, Ang point of the is you have to be independent. Dapat ka balo ka bala mag-save mga buhay ka mag-sustain sa mga pamilya. Independent kung dira ka gyapon. Pero ay isa ka mga compound, diya ka tungod property nyo na ya. Oo. No. Ang point na diya is dapat untat ka dependent sa imo ginikanan. Nya pati ginapakaon mo sa pamilya mo. O paninguha ka mo na ding punto actually ya, no? Sang Mark 10 verses 6 to 7. Okay? Sa Bible. Number 2, affection. 1 Corinthians 7 verse 3. Let the husband render to his wife the affection due her, and likewise also the wife to her husband. Ano nga topic last week na na-confuse ko? Para sa asawa, kung anong respect sa bana, anong imuon mo kung wala sweldo ang bana mo. Kung So ang para to sa asawa, subong para sa bana naman niya. Okay. So let the husband kaya mo sa minsan ko be, let the husband render to his wife the affection due her, and likewise also the wife wife to her husband, no? Meaning dapat husband hindi ka man dry. Oo. Dapat kaya bala ko no ang laki ko no po alal na ko no ya si Mrs. na ko ang gapakita gid affection, hindi dapat. So as much as possible ikaw pakita gid kamlo ka mo niyo. Vice versa. Wala sang asawa na hindi maka-appreciate sang affection sang iyang bana. Oo. Ang pag-express sang romantic ng mga actions is also an expression of love. So, ako na vlog isa dry na kamo kung dugan na kung mag-asawa, na kami na sa isa. May kilala ko na mo. Nga, politika pa lang, gasang babae siya. Nakikibot ko mo after pila ka years, guro. Separate gidya. Uno na yung bahay, gaano gidya, tingwa gid. Gano no, duma suicide mo kung biyaan sabi, or kibot lang yung isa ka snap of the finger mo na, Nakapoy guro. humalin. Abi mo, anong rason niya? Wala gid siya kabatsag nga special siya. Ahay. Eventually, too late for them. So, ang point is, samtang ara siya, samtang nag-grow ka mo as a couple, dapat mas affectionate mo sa isa-isa. Dapat mas express ka mo love about sa piho tadi. Okay, number 3. Kapin pagit nga 20 years na kamo, 25 years na kamo, medium. The more nga dapat gadugsing ka mo. The more nga dapat romantic ka mo. Correct. Hindi excuse nga busy ka mo, pero may. Correct. Tapos mo gid na sang guilty. nag-advise single, di ba? Okay. Piho gani. Number 3, loyalty and commitment. Ayan, bawo. 1 Corinthians 7, kaliga na, may nagalan, kaya sa biblical, yaway sala mo. Tsakto gidya. 1 Corinthians 7 to 4, the wife does not have authority over her own body, but yields it to her husband. In the same way, the husband does not have authority over his own body, but yields it to his wife. So, dapat submissive ka mo sa isa-isa. Mo may mo kanino nga, atong yung text ko sa imo, bala, ang announcement sa Christmas, di ba? Very important siya nga announcement before kita na mag-end, bala. Yan na kay Ay, muna ko na naan subong. Pagkatapos. Ano na nga? No, insert ko na lang subong. Number 4 pa lang ko. Sige, stop na. Hindi ka mas manipat ka pala ka rin now. Correct. Kay, di ba, every Christmas, mga gift. Nagpata-gift sa mayor sa Yabalay. Subong ya bawal gidya. Hindi gidya pwede ya. Hindi gidya. Last year, duman ko na, gin-cover na. Sus Mario Joseph, gaginutok ya. Laba, linya. Oo. Sino blandi gusto magkwa a gift? Oo. Biskan solo spaghetti lang. Kasi mayor gata gidya. But this year, karoon tagi siya. Hindi na siya pwede. Bawal gidya. Ano ang option na ginatag niya? May option siya. Actually, si Mayor, may plano na siya nga para ma-deliver gidya po niya sa mga pamuluyo nato niya. But hindi sila balay. Ano? Bawal. I think na-finalize siya plan sa mga kapitans. Sa kapitan na lang. Sa kapitan. Kaya mas dasig mo kung sa barangay-based. Hindi pa ko, wag ako pa ko sa tsaktong information kung ano ang sistema. But ang sigurado is bawal gidya subong niya magtipon nga massive kagdamo. So wala subong klaron wala subong distribution or pagpanghatag dira sa regalo sa balay ni Mayor. Balo ka kabudlay be kay kung anang tao hindi ta matagaan sang ideya. Nanad na mo. Pila na ka years nga kakadto na to. Every Christmas, gakadto gina to. Why lang na anad? Gina-deceive. Oo. Pero ko
Why labot sa imong nga punto? Oo. Subong nga daan may nabugay pa. Oo. Inablagi na into ang tao. Oo. Nakatuto Wala, mara to. wala, Oo, wala. tandaan mo to sa NGC to. Nga grabe tong flux ng tao to because may nagpapati sa ilang amo siya na. Susubong plaklaruhon ta na. Sunday nga daan mo gamon ito subong. Madinabla si Vice ga Chabaw gani. Si Vice Mayor Ay, sa school naman to yung kay Vice, yeah. Dala na da. Sinaskuhan to sa tuto, Alam, yeah. sige, hapon. No, so, Talang. isuryan kay Vice Bulikanta, klaro unta on December 25 or 24, ay isang Wala. distribution sa balay ni Mayor, Mayor. because hindi gidya pwede. Hindi pwede, Siya mismo, gambal gidya nga, sundon ta ang ato niya protocol dire. Correct. Hindi gidya pwede ya, no? Kung ano gid man nga kun mga tagid man, Mm. bantay lang kita kay announce ta man na. Mm. Baka na, next week, nang ano nga date na. Ate, hindi pa 24, pwede ta pa malawag next week. Lawag ko taliwat. Pero subong pala nga daan, ginannounce na ya. At least. Para dasig Ang mag-spread man yang. sigurado, nga hindi gid magkatuto kay Mayor. Hindi dapat. Bawal yung pagtipon-tipon mo. No? And by the way, Galinong, i-emphasize ko lang bala, kabalo ka nga damo sa mga incentives and bonuses ang city government. Yes. Ah, CNA. Oo. 30 mil. Oo. Grabe, lawagon gidya. Ay, sorry. No, nga. Pero naman na sa Facebook. Alam Oo, anyway. No, kaya pa kayo, aman naman ko di. Nang, Ay, ang reason sila, nga damo kita bonuses incentives, no? Plus ang mga, kabalo ka meron pagit performance-based bonus. Meron pa? Meron pagit siya. First time na siya. ito. Nga mo na kadamo sa Tungod benefit nga, because ang performance because of the good performance sa 2019 as per the ILG best performing LGU in Western Wow. Visayas. Na-achieve na sa Bacolod. Tungod sina. Suliton ta. Kaya damo ka question. Ah. Is it legal? Is it normal nga amo sila? Is it correct ang proseso nga ginhimo sang ni Mayor Bing insakto na bala nga hagada pangatag da sa mga incentives? Yes, because advising na siya sang DILG. National mandate na siya. Because sa Western Visayas, recognized kita ang Bacolod City as best performing LGU. So tungod sina, amo na siyang i-attach mo para makadistribute ikaw incentive sa imo nga mga empleyado, sa imo nga mga tao dira nga nagaserbisyo Correct. sa gobyerno. So congratulations amo nang reason kay iba dyan pamangkot subong mga may PBB, nga may mga CNA, nga may mga bonuses. Hindi aside nga si Mayor Yaga, hatagi man ay bonuses sa iya nga mga empleyado, nag-add-on na siya, nag-top na siya as mandated by the ILG. Tungod gin-recognize ang Bacolod as best performing LGU in Western Visayas. Wow. Siya. Diba? Okay? So, Ang pagtingwa. sana all. Ang pagtingwa sa syudad sa Bacolod, ang mga empleyado nagbenepisyo. Kaya empleyado nagaserbisyo dira. Kag mga frontliners sa laban. Yes. Remember sang timpo sa pandemic, kaya why nagsira ang NGC? Why nagsira ang bilog nga Pilipinas nga government? Amo na ang sige-sige trabaho. May mga offices sa NGC, sa Bacolod Government Center, na ang mga empleyado nila may COVID. Sige gyapon. Ikaw ang risgo ginapangatubang mo na. Ginasige lang ka lockdown ang mga offices, pero sige trabaho gyapon. Give it to them. Yes. Kaya nagtingwa na sila. Yes. And blessing man niya, no? Blessing man niya siya. Ano ta? Okay, din ako to. Number 4. Number 5. Oh, number 4 pa lang. Oh, sige. Wait. Number 3, na loyalty and commitment. The wife does not have authority over her own husband, but Basta yields to her number 5, husband. pwede lang. In the same way, the husband does not have authority over his own body. And the point na diya, kung babae ka, asawa ka, submit to your husband. Irespetuhan ba na mo, i-offer yung mga kagulingon siya. Hindi yan nga doon, ikaw pa yung mayor da. Correct. Kaya kablo ka mo niyo, kung di mo nakapagkataan respeto ang imo mismo nga bana, do not expect ang ibang tao respeto na sa iya. So The dapat same siya na dapat The siya na same dapat way, ang sa husband, head of the family. kaya nga naistoryahan tayo, Oo, ang syempre. Oo. Amo gani ang balikan niyo. In the same way, the husband does not have authority over his own body but yields to his wife. So respect is very important. Number 4, leadership. Wives, submit yourselves unto your own husband as unto the Lord, for the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, and he is savior of the body. Ephesians 5 verse 22 na siya. So wives, submit yourselves unto your own husband. Kaya amo na siya, commandment na siya, ng mandate na siya. And last, number 5 na esta. Number 5 lang. So are men to love their wives their own bodies. He that loveth his wife, love himself. Ephesians 5 verse 28. Ang ibang next Sunday na lang kayang tato limited kita makadamo yung discuss na parte sa syudad Issues ang syudad sa Bacolod So next week natin sugpunan ng Kung iba. mag-asawa ka mo daad, isa na ka mo. Yes. Oo.
Hindi ta perfect. Bisan ni style ta pa. May mga sala kita. Galing ang point da kung paano ka magbago, paano ka magbangon, paano mo liwaton. Yes. Kaya hindi pa uli yung tanan mo, basta ka ginawa ka pa. Correct. Okay, so recap ko lang ha. I hope na klaro tanan sa tagpalamatin natin ang aton nga livelihood distribution, ang aton nga OFW, ang aton nga LSI nga moratorium, ang aton nga APOR, ang status subong parating status natin ng curfew, ang simbahan, hindi na-approve na. Ano ba itong mga topiko natin Gina? Ang Misa de Gallo, 3 a.m., ang stabok simbahan yung mga vendors. Okay, so I hope na pahat natin Gina. Okay. Kaya basi iban la bago nag-monitor sa aton bala. I-review niyo pala ang program naton para may update niyo mo sa tanan yung nagkakatabo diri sa aton syudad. Good morning sa kay Melinda Maestrado. Good morning. Amen. Tigid, permi. Kagtapos, may ginpalawag di si Mama, ginapahibalo sa tanan nga nakakilala sa kay George Alibuga nga ang ialubong paghiwaton sa Martes petsa 15 ang misa 2 p.m. sa Triumph of the Cross. Igalubong sa Palm Heaven. Okay, sa mga condolence gali sa pamilya ni George Alibuga. Okay, so subong makadto kita na sa answer sa aton trivia. Trivia. Importante ni at least mabalanta dalangid. Ang mga answers sa Gina. Ang mga answers sa aton okay. nga trivia. Okay, sa question number 1, ilawag ta na ng answer kay duway na ta time. Sino ang nagpinta o kung naghimo sang painting nga Mona Lisa? Sino kuno sikat-sikat gini. Sa nambal mo na kay na number 2 nga pinaka Popular sa Okay. image ng babae. ang answer sa question number 1 is letter C. Si Leonardo da Vinci. Yun. Matiyag ko, ang Ninja Turtles ni, puro mga painter ang hilab. May Rafaelo, may Donatello, Michelangelo. Anyway, question number 2, ano kalawig nga ginpintahan ang ceiling sang Sistine Chapel sa Vatican? Okay. Ang correct answer is letter D. 4 years. Grabe nga pintahan na 4 years. Ay, image ko hindi ko makita. Naguro sa Nagsugod ka grade 6. Nagsugod ka pinta. Grade 6 nagsugod pinta. Natapos mo, graduate ka na high school. And question number 3. Pila ang balor sang Mona Lisa nga painting ni Leonardo da Vinci? Pila ang bili? Ang answer is letter C. $850 million. 850 million $850 million. times mag 50 pesos lang. Why? Hindi kaya sa cellphone. Anyway, billion Billion na siya. Butang tanang. Grabe, no? Sino Billion. nagkasarap? Oo. Ano pa do national treasure na ilagro. Yes. Question number 4. How many paintings did the famous painter Van Gogh sold during his lifetime? Pila kuno ang iya nga na baligya nga painting sa bilog niya nga kabuhi nga pagpinta. The correct answer is isa. Paano sa nagsikat kay isa lang? Nabaligya yan. Anyway, Isa to. isa to. Diba si billion Correct man? answer is A. Or ba si Wag nabaligya mga ano ya? Meron na. Creation ya. Meron na. May istorya na sa muna si Pastor sa aton parte sa baligya ya bla. Nga hindi ya pagbaligya. Why yun may mabakal kay ilaw ay. Kaya gali obra to gali sa bata ya. Amo tong pinakamahal. Amo to pinakamahal. Amo tong pinakamahal. Te kung sino to nagbakal, ang tanan-tanan niya possessions iya na. Ang mga manggaranon wala kabalo nga abi nila law ay to hindi niya sikat nga painting niya. Ang mga nagbid. Ang mga nagbid. Te amo na sang sample nga ang Diyos gali iya amo nang ginatag yung bata ya. Amo na ginatag yung kaugalingon niya sacrifice kay para sa bilog ng kalibutan. Anyway, nami na tani ano tanada sir. Question number 5, sino ang nag-paint sang sikat nga painting nga Polarium? Nakita ko niya makotabla kay Enrique Hill blakag kay ano to, nami mo. Daw na fan ako nila sa namin. Do pakilig. Liz Ken. Tigulang na ta. Liz Ken Na tawag sila. Anyway, ang answer sa question number 5, kung sino ang nag-paint sang Spolarium, is letter D, si Juan Luna. Sikat-sikat naman Spolarium. Si Juan Luna. Si Juan Luna. Kita mo na siya, kakadto ka. Wala. Pero nagkapilag ito ikuan sa movie kung ano na sang Spolarium. The Fallen Warrior, bla. Ano nga pelikula man? Fallen Gladiator. It is... Kuya, sinuhan sa bukas na, ha? 50%. Ay, tod ka. Yeah, amon ni siya ang nangimbunga bala sa MGCQ bala.
diri sa Bacolod. Oo. Nga of Amo course ng ang tanan-tanan niya effort sang ni General Mel Feliciano kag si wife nga si Miss Mia, yung partneran ni Mayor Bing, ni Vice Elcid, ni AOC headed by City Adam ang kag mga SP members naton, ag mga department heads na volunteers naton namo ning resulta subong, no? Pero remind nun ta, halong gid yapon. Halong gid. It doesn't mean in place ng system mapabayaan ta. Pero nabalik ako ng sinihan. Open na subong, speaking of Lisken bla, ng 50% lang gid na ang pwede makasulod. Pero tiyan mo na yung sasap na kanami man niya gift sa aton is ning Christmas nga na-flatten ang curve diri sa syudad sa Bacolod yan, no? Okay, so timing kita. Counselor, thank you gid sa aton mga tumalanaw sa Facebook kag tagpalamati Kadang pa tayong greetings radyo. bago ko nakita. Greetings sana. Sige lang bago ito next Sunday, no? So plan lang ka Kay Vince Pasman Dindin? Siya din, no? si Alien, si Analu kuno ka monitor man. Daniel S. Ba. Si Hanel na magulanda ni Jazz. Si Dusi gani ka pa. Si Hanel si Doc Jen ka monitor sa every Sunday. Good morning. Si Kaprudi Baido sa Barangay 6 kuno kag ang council ga monitor gid sa aton sa buong. Sharem Yang. Salvador de la Cruz. James Salvador de la Cruz. Hambal niya ano Hanel na-injury ko ni si Michael Angelo kuno sa gina-paint niya na ang sistine ceiling amo na ang nadugayan kay hindi lang physical pati mental na. Tiyamak mo apat ka tuig sino man abi? Action Eric Magbanwa. Good morning. Mga Eric. Mayo gidaw. Ayan, no? So, kabitin sa ato niya oras, no? Masling ko pala every Sunday morning. Make it a habit, mga ka-action, mga palanggano nga mag-upod diri sa aton. Tanan niya updates, mahatagin natin diri every Sunday morning, plus mga espesyal na mga topiko diri sa Istorya Plus Espesyal. good vibes. Yes, no? Dapat good vibes na gigita, no? Sunday. Because, well, abot sina, ang social media very toxic, no? Kadamo gid ba sa mabasa mo lang ato ka mga negative and ang grabe bla. So dapat kita Lastly, positive vibes lang kita may no? message ka sa akon kay ina nga need gid naton magsimba. Ano ang kinalain kay ako naga-pray ko perme kag sa masimba ka? Jutay lang. I don't know, personal ko man yung yung experience yan. Anong issue ano? Well, the secret to a happy life is having a serious relationship with God. And then, advice ko na si Moya, kaya may mga times bala nga, sakit mo ulo, nga, may maginabatsyag ka bala sa lawas, bala, and it reminds me nga, you know, through our serious relationship with God, through sa pagpamati natin sa word bala, sa mga sermon every day, nagabusog ang ato niya, ano mo nga mind bala, and hindi lang physical, because ang physical nag-follow na siya mo, but ang spirit mo, mapuno siya sa wisdom, sa advices, kabalo kung paano mo i-combat ining mga masakit, ining mga diseases, ining mga, tanan niya pagtilaw sa kalibutan bless wala kita on a daily basis mo. So without the presence pa sa Holy Spirit, wala isang guidance sa imo bala, dalman ka. So personally, the only answer to that is understanding. And kabuka mo niyo, lain ang nagasimba lang, lain ang nagapamati. Correct. Lain ang nagakadto lang simbahan for the sake nga makomply lang ang sa heart niya nga nakasimba lang siya. Kabuka, ang pagsimba alone is not enough. Ang compliance is not enough. Dapat ara ka da with all your heart, with all your spirit. Because ang wisdom, ang wisdom kung ang faith comes with understanding. Kung wala ka man natsindihan, pag mo sa simbahan, wala ka panpulos ang simba mo. Kung compliant ka lang, compliance Oo. ka nga, simba ko yan. Oo, para daw mapata tsimpo, pag sukmatanay, yan ang kasimba ko. No, hindi. Ikaw Dapat yan, kasimba ka. pagpungko mo da, dapat nag-ginfeed mong imong spirit, no? Kaya para kabukan dito ni kaya lang temptations and pagtilaw hindi kaya believe me hindi kaya it is only through understanding sang ka-guidance sa aton lang ang mga pastors and priests mo nga may yara kita weapon against sa mga amos na pagtilaw. That's why we always encourage them every Sunday. We remind them nga simba as much as possible. You praise and worship at the same time before sang sermon. Praise and worship good because ang praise and worship is the highest form of prayer mo. Kung nag-pray ka, mas nagit yung nag-praise and worship ka from the heart. No? Okay, Idol Counselor is saying, shout out from Saudi Arabia, Delia Sabanal. Okay, with that, madamog nga salamat sa... Ares ng Boy Duran. Gani, nong morning da. With that, madamog nga salamat sa inyo pagsunod, kag pamati naman, kapag lantaw sa isa naman kabahin, sang Istorya Espesyal. Kita dalawa next Sunday, no?
Pilano ng kaadlaw, New Year na. So dapat nga kita sa aton yan New Year's resolution nga Yes. seryosohon gid naton this time, no? Make it a habit na magupod rin sa amon sa Istorya Espesyal every Sunday morning, inchakto kag accurate nga information nga katabo sa Yes. aton nga local government and sari-sari nga mga entertaining nga mga topics nga essential sa aton nga life. Kita-kits next Sunday. Ako sa gihapon ninyo kubos nga lagad, Konsehal Israel Ising Salanga. Kag ini naman ang inyo kubos nga alagad, Aksyon Mark Salanga. Sa Bacolod, Aksyon Aksyon Radio. Radio.